Azul, azul, yessetma-nwen, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ tikkelt nniḍen, wakken ad wen-d-swejdeɣ la vidéo. La vidéo-agi, amek i wen-d-nniɣ, wwiɣ-awen-tt-id la suite i la vidéo iɛeddan. Wen-d-mliɣ acu i d-prépariɣ yark i ṭṭhara n mmi. Dagi wwiɣ-awen-d la recette n lesfenǧ en détail, akked la recette n seksu s useqqi n llubya mangetout i d-nsewjed i lferḥ-nneɣ. أحلى سلام لحبوبات كولا، نقول لكم مرحبا بكم، نشكركم بزاف على تعاليقكم الجميلة والمحفزة. اليوم تلبية لرغبات متتبعاتي، جبت لكم وصفة السفنج بكل المراحل، خاطرش كاين اللي شافوا السفنج في طهارة وليدي قالوا لي ديري لنا الوصفة بالتفصيل. ما يكون غير لا خاطركم، راني جبتها لكم من الألف للياء. إن شاء الله يا ربي برك تتبعوا الوصفة حتى الأخير، خاطرش ماشي ما كانش سمحوا لي، كاين زوج وصفات، وصفة الاسفنج ووصفة كسكس اللي وجدناه بالمرقة باللوبيا تاع mangetout ولا ماشتو كما تقولوا لها. نقول لكم تبعوا الفيديو حتى الأخير، ما تنسونيش بال j'aime وال commentaire شباب كيما نتوما. Am akka tettwalim, ad kkumansiɣ la vidéo-inu s la recette n lesfenǧ, parce que d win i zwareɣ, d win i nesseww d amezwaru, nesseww tameddit, et après ad nessewjed-d aseqqi-nni s wasi nessefṭar lɣaci-nneɣ. Dagi tura ḥwaǧeɣ awren arqaq, awren arqaq rriɣ-as cwiya n lfarina, cwiya n lmelḥ, ujmeɣ-t s waman, umbeɛd tura dagi ma tebɣam ad terkem di nnhar-nni, sixset-t ṣṣbeḥ alamma d tameddit, ma tesɛam lweqt sixset-t deg yiḍ, syin ad terkem ṣṣbeḥ. La quantité, zmireɣ ad awen-d-iniɣ kul yiwen s la quantité i yeḥwaǧ. Nekk dagi semɣreɣ cwiya la quantité. Mačči s lkila, xedmet عينك هي ميزانك, neɣ kul yiwen ad ixdem ɛla ḥsab n wacu yebɣa. Mbeɛd syin ad tkumaṣim ad terkem amek akka tettwalim. Anayruk ilaq ad s-tefkem ddḥis, parce que lesfenǧ yettḥemmil anayruk. D wagi i d sser i s-yettaken lxeffa akked lehhu akked uberrej i lesfenǧ-nneɣ. حبيباتي، هنايا الوصفة، نبداو بوصفة تاع السفنج وبعد نوليو للوصفة الثانية اللي هي مرقة، كما قلت لكم، مرقة كسكس بالمرقة تاع mangetout اللي وجدناها في الطهارة. هنايا نبداو بالسفنج كما قلت لكم. السفنج هنايا نسحقو كمية من السميد الرقيق وشوية تاع الفرينة وملح، ونلموه بالماء. لازم تكون العجينة شوية ثقيلة، ما تكونش خفيفة، خاطرش السفنج يحب العجين. كي نعجنوه مليح، كيما راكم تشوفوا كولا راهي تعجن وتضغط على العجينة. هذا هو السر اللي يمد السفنج هذوك النبابل، و même temps نخرجو كامل هذاك الجلوتين اللي في السميد باش تولي لنا واسمو السفنج يولي لنا منبل وخفيف ويشهي. Donc نقول لكم، لازم تعجنوا مليح العجينة وتديروا له الماء غير بشوية شوية شوية حتى تشوفوا هذيك العجينة ولات كي بدات تطرى. نديروا لها شوية خميرة، شوية سكر، ومن بعد نكملوا العجينة حتى نوصلوها كيما عجينة تاع الاسفنج. Voilà. Mi twalam lesfenǧ-nneɣ yebda ad tkeččem tyiqaq, yebda ay yettuɣal ay ifetti, genre ay yettuɣal, ad tettruḥu taɣert-nni dinna, ad teddmem cwiya n yiɣes, cwiya n sskeṛ, ad ten-tmilanjim, u ad terrem i la pâte-nneɣ i wakken ad icuf u ad yeɛyi. Voilà, ma akka tettwalim dagi, ahan tebda ad tettyiqiq, yebda qrib ad yaweḍ d lesfenǧ. Mi yewweḍ, ad t-nerr daxel ubasan, u ad yali, u ad twalim amek ara d-nesseww lesfenǧ-nneɣ. Ad wen-d-iniɣ awren-agi ur yesseɛteb ara, teẓram ack-it mliḥ mliḥ awren-agi. Yefka-yi lebɣi, yefka-yi ṭṭuɛ akken qqaren. Acu ma twalim ay tessaman, ilaq ad teǧǧem toujours ad yers wa ad yessew, awakken ur ken-nettkellix ara. Dagi lesfenǧ-nneɣ yuya, parce que meqqer bɣiɣ ad timɣur la vidéo, c'est pour ça i sneqseɣ cwiya les étapes. Atan dagi yuya, wa tettqerriseɣ d tibuniyin, wa teǧǧeɣ ad rset cwiya kan le temps ad teḥmu zzit-nni, wa nkumaṣi asewwi. حبيبات كولا، هنايا العجينة بعد ما خمرت، هنايا نحيت شوية مراحل، خاطر sinon الفيديو تاعنا يولي طويل بزاف، على بها نقصت للفيديو. هنايا كي تشوفوا هذاك العجين اختمر، نبداو نقرصو فيه قريصات صغيرة، ومن بعد نبداو نشكلوه كيما راكم تشوفوا. السفنج راني جبته لكم بطريقة مبسطة جدا، طريقة سهلة كامل في السفنج، خاطرش كاين بزاف طرق، كيفاش، كيما طرق compliquées كيما يقولوا. انا جبت لكم وحدة سهلة فيهم كامل، ماشي صعبة. Voilà كيما راكم تشوفوا. ومن بعد نبداو نجمعوا هذاك الوسط، هذاك الوسط باش تتلم، باش تخرجنا على شكل زهرة. Voilà، ومن بعد نديرو لها شوية زيت في الوسط باش تتنفخ ويمدونا ويخرجونا هذوك النبابل وتجي فارغة من الداخل. شوفوا كيفاش خرجت، والله العظيم خرج شباب وبنين وفارغ من الداخل. Atan ihi lesfenǧ-nneɣ ṣebba kra, mazal twayem la méthode-nni ɣer zdat, mazal wwiɣ-awen-d amek ad tegrem lesfenǧ. Ur bɣiɣ ara ad wen-d-fkeɣ yiwen n ubrid kan, fkiɣ-awen-t-id plusieurs fois, akkagi win ur nessin ara ad iger lesfenǧ ass-agi ad t-yeḥfiḍ ɣer kula. Yeffeɣ-d ad wen-d-iniɣ acek-it, yeffeɣ-d atan d'ailleurs ad twayem akka s wallen kan déjà icehhi, xlay d akkagi ma teččeḍ. شهيتكم في الجنة حبيباتي. Voilà, dagi tura ad neddem tabunyit-nni, ma akka tettwayim, ad tt-id-neddem, ad tt-id-nejmeɛ deg ufus-nneɣ, ur s-nettruẓu ara aggaḍ, axaṭer ma terẓaḍ-as aggaḍ, donc ad tt-nejmeɛ. Ilaq ad tili juste kan ad tt-id-teṭṭfeḍ deg ufus-ik, ad d-tḥerreḍ tayemmast, mbeɛd s les pouces-nni ad tt-tessitiḍ i wakken ad tesreqqeḍ ṭṭrufat-nni ur d-tteffɣen ara d izuranen, wakken ur ttacaren ara tuy. Iḍudan-nni llan daxel, ad qeɛden tayemmast-nni i wakken ad tuɣal transparente, si syin ad tt-tegreḍ ɣer zzit. Wacu ilaq s lemḥadra, ur tzeggwarem ara iḍudan-nwen am uca d-rɣen, voilà. حبيباتي، تبعوا برك الخطوات، إن شاء الله يا ربي الخطوات اللي مديتها لكم تكون مفهومة، خاطرش سييت نختصر، سييت نبسط الطريقة، ما على باليش كيفاش جبت لكم الطريقة السهلة والماهلة، ويخرج خفاف ما شاء الله، خفيف ماشي ثقيل، و même temps منبل وفارغ من الداخل. جربوا هذه الطريقة إن شاء الله يا ربي. كل من يجد صعوبة في السفنج اليوم يولي معلم مع كولا. ومن بعد كي تشوفوها طابت، لازم تكون طايبة مليح من تحت، خاطر لو كان تضربوا لها الزيت وهي ماشي طايبة تتعجن. لازم تكون طايبة من تحت، تشوفوها ولات حمرا من تحت، ومن بعد تبداو، شوفوا كيفاش تضربوا لها الزيت باش هكذا تولي خفيفة. إلا ضربتوا لها الزيت وهي ماشي طايبة تولي ثقيلة ومعجنة. Voilà، هذه دوها من عند كولا. إن شاء الله يا ربي استفدتوا من الخطوات، إن شاء الله يا ربي تكون مفهومة. إلا ما فهمتوش أي حاجة تركوا لي أسئلتكم في التعليقات وأنا نجاوب بكل فرح كما يقولوا. Iwakken ad wen-tberrez tesfenǧet-nwen, ilaq ad s-tewtem zzit ma tewwes wadda, ilaq ad teww très bien. Si syina ad tkumaṣim ad s-tettarram zzit sufella. La couleur akken tebɣam, lmuhim ilaq ad teww wadda. Nekkini nettḥemmil ad iduri, nettḥemmil ad yeww. U la méthode-agi ad awen-d-fkiɣ, la méthode akk isehyen maḍi maḍi, neɣ wwiɣ-awen-d, xaṭer llant plusieurs méthodes. Chaque région amek i tessewway. Nekkini wwiɣ-awen-d amek i nessewway nekkni. U yetteffeɣ-d acek-it, u yetteffeɣ-d d axfafan. D'ailleurs, atan ad twayim acḥal icuf, icuf win-agi, umbeɛd ad yeqqim akk d le vide daxel. Ncallah ya Rebbi kan sfehmeɣ-awen-d u sewṣiyeɣ le message akken ilaq lḥal. هايلك الاسفنج تاعنا كيفاش خرج، خرج منبل وهايل. ان شاء الله يا ربي ال message وصل. Mi nekfa lesfenǧ, ad nuɣal ɣer la recette-nneɣ tis snat, la recette useqqi llubyan mange-tout. Dagi tura ad nessewjed aseqqi-nneɣ, neḥwaǧ lxeḍra, d'abord neḥwaǧ llubyan, la carotte, neḥwaǧ lebṣel, neḥwaǧ ṭumaṭic, neḥwaǧ lḥemmeẓ, neḥwaǧ aksum, bien sûr. D ayagi kan i neḥwaǧ di la recette-agi. D'abord ad nexdem llubyan-nni, ad tt-nekkes, ad tt-neǧǧ ad tessiyi ciṭṭaḥ kan, mačči aṭas aṭas, mačči ama tewwa mliḥ. Mbeɛd si syin ad tt-nessexsi, mbeɛd ad d-nessewjed lebṣel, ad t-id-nrapi, ad t-neẓḍem. Dagi nekk akked tiwest-iw tameqqrant, ad s-iniɣ Yeffeɣ-d useqqi-nni acek-it, am ibarek Rebbi. Yeffeɣ-d bnin mačči d kra. Dagi tura tana tqelli aksum-nni daxel n zzit kan, ur s-terri acemma. Mbeɛd terna-yas cwiya leɛqaqer-nni nxeddem deg uxxam ras lḥanut. Mbeɛd terna-yas smis lebṣel-nni, iqya très bien, mi yeqya irkelli. Si syina ad s-nkemmel acu yeqqimen. Kemmlet la vidéo, tettut ara kan colas j'aime akked commentaire. حبيباتي، هنايا نوليو للوصفة الثانية واللي هي الكسكس بالمرقة اللي وجدناها مع لوستي الكبيرة اللي نقدم لها تحية من هنا ونقولها شكرا، ربي يجازيك، إن شاء الله نرد لك خيرك كتر وكتر. هنايا، سمحوا لي، هنايا نحكمو لوبيا mange-tout، نغليوها، نقيوها مليح، ومن بعد نغليوها في الماء. ما تغليش بزاف، شوية برك، قيس ما يدخلها طياب برك، ونحي ونطفي لها. ومن بعد حكمت اللحم، درت له شوية زيت، خلاته يتقلى، وفي جهة أخرى حطيت له شوية، حكمنا البصل رحيناه، ومن بعد كي تقلى هذاك اللحم زدنا له هذاك البصل وشوية توابل راس الحانوت برك، وبعد خليناه يتقلى مليح. ومن جهة أخرى حضرت هذا اسمه الدرسة ولا كيفاش يقولوا لها، فيها طماطم قشرتها، خاطرش حطيتها في الماء ومن بعد رحيتها، وزدت لها شوية عكري، شوية اسمه فلفل كحل، شوية راس الحانوت، شوية توابل تاع هذوك اللي دارتهم عجوزتي في الدار. خلطنا كامل هذوك المكونات، وشوية طماطم مصبرة وشوية زيت الزيتون، هذا واش درت فيه. ومن بعد كي خلطت كلش رميتهم في اللحم باش يتقلى، يمد لنا واحد اللون شباب بالبزاف. خاطرش كي تديروا له هذيك الطماطم وحدها يولي كحل، مع التوابل كل واحد وحده تولي هذيك المرقة كحلة. بصح بهذه الطريقة يولي لكم هذاك، تقعد لكم المرقة حمراء وشابة. Voilà، إن شاء الله يا ربي فهمتوني. وبعد كي بدا يدخل طياب، كي يتقلى مليح نزيدو له الحمص، هذا الحمص طايب ونزيدو له هذاك الحمص. Voilà, mi yeqya, nniɣ-d yeqya uksum-nni akked yibṣel, ṭṭfeɣ daɣ uḍebsi, zḍiɣ-d ṭumaṭic, ṭumaṭic taɛeqqayt, rriɣ-as cwiya ifelfel azeggaɣ, cwiya ras lḥanut, cwiya wasmes ifelfel aberkan akked yeɛqaqer i texdem temɣart deg uxxam, ras lḥanut n uxxam. Rniɣ-as cwiya n zzit uzemmur, cwiya n ṭumaṭic n tebwaṭ, mélangiɣ kullec, u smareɣ-t s aksum-nni i wakken ad iqyu. S la méthode-agi, aseqqi-nwen ad iqqim d azeggaɣ, u lmerqa-nni tettas-d xfifet, en même temps yettuɣal ara useqqi-nni d aberkan seg iɛeqqaren. Mi yeqya très bien, ad s-nsemmir lḥemmeẓ-nni. Ma tesɛamt d azegzaw, ad tezwarem di tazwara. Ma yella kra tessiyem-t yewwa déjà, terrem akkagi terriɣ nekk, i t-nerra nekkenti. Voilà. Umbeɛd, ilaq en même temps ad txelḍem, wakken aksum-nni ad t-ikcem arkelli cwiya iɛqaqer-nni, u ad t-kecmen arkelli lbenna, leɛqaqer-nni akked ṭumaṭic-nni. Si lǧiha nniḍen, ddmeɣ-d ad gezmeɣ la courgette, isem-is ẓrudiya. Semḥet-iyi, d ɛeggu ara iheddren. Voilà, negzem akk ẓrudiya-nni akka i tettwayem, umbeɛd ad s-tt-nerr i useqqi-nni, u ad tt-neǧǧ ad teww. Ḥabibati, ki yetqella mliḥ hذاك اللحم، نحكمو الزرودية ولا الجزر، نقطعوها هكذا بالطول، ومن بعد نزيدوها. واللوبيا هذيك شفتوا اللون تاعها كيفاش بقى، خاطرش ما غليناهاش بزاف، شوية برك، غليناها شوية برك، وزدتها لهذاك اللحم، كامل المكونات، نخلطوهم كامل ونخليوه يتقلى شوية، ومن بعد نمرقوه بالماء ونخليه يطيب. القرعة ولا la courgette نخليوها في الأخير خاطرش تطيب بالخف. Dagi tura ad s-nernu, nniɣ-d ẓrudiya-nni, u ad s-nernu llubya-nni, u ad t-neǧǧ ad iqyu irkelli. Mi yeqya, am akka tettwayim, ad t-nmerreq s waman, u ad t-neǧǧ ad yeww. La courgette ad tt-nerr di taggara, xaṭer nit tettewwa rapidement. Dqiqa keččment tiwwin, mi twayam yewwa uksum-nni tekksem-t-id, ma d-iḥḍer ad tesfuṛem seksu, rret-as la courgette-agi, axaṭer tkeččem-itt tiwwin di dqiqa. Dagi tura han ad nردم seksu. Voilà, tagi d la méthode, tessared-it, ur teǧǧat ad iqudder, si syin mi yekkaw irkelli ad terr ad ifuṛ, si syin ad d-nuɣal ad twalim amek ad ṭṭerden. حبيباتي، هنايا الكسكس، هذا كسكس مفتول في الدار، donc لازم نغسلوه، غسلاتو مليح، ومن بعد حطاتو في الكسكاس حتى قطر، ومن بعد كي نشف حطاتو يفور كيما راكم تشوفوا. راهي، كيفاش يقولوا، أطردم السنغارة، ما نعرفش بالعربية هذا المرحلة كيفاش يسموها، باش توجدوا للتفويرة الثانية وباش يطيب. Voilà. Atan ihi dagi terdem-it akk, ad terdem i wakken ad teǧǧ ad ikkaw, wa ad tawi ad d-ifuṛ i tikkelt taneggarut. Ad wen-d-iniɣ ifeɣ-d acek-it, ad s-iniɣ i Fazya ibarek Ṛebbi. Ncallah lxir-im d ameqqran. Ncallah ad kem-nerr di lfuṛuḥ n warraw-im, ncallah. الكسكس ما يحبش الماء بزاف، donc نديرو له كميات صغيرة، خصوصا كي تكون الكمية كبيرة باش ما يغلبناش الماء، نديرو غير بشوية، خاطرش كي تكون كمية صغيرة نقدرو نتحكمو فيها، بصح الكميات الكبيرة ما نقدروش. صافي، كي نشف نديروه في الكسكاس ومن بعد نخليوه يفور التفويرة الأخيرة. هنايا لوستي كانت توجد في الكسكس، وانا من جهة اخرى كنت نوجد في السلطة اللي نوجدوها لضيافنا. قشرنا البيض، وجدنا واسمو البيطراف وكامل واش يلزم للسلطة، الخيار والجزر، وتاني تقشرنا الفلفل، وجدنا الفلفل طيبناه وقشرناه، نحينا اللحم باش ما يذوبش في المرقة. هكذا كنا منظمين رواحنا، جات الماكلة في وقتها وجات بنينة بزاف. كملوا la vidéo، نفكركم ما تنسونيش بال j'aime وال commentaire شباب، ربي يخليكم ويحفظكم. Dagi tura nsewjed-d kullec, même la salade nhegga-tt, qecreɣ-d akk ayen yesnar akk i la salade-nni. Nsewjed-d kullec, kullec yeffeɣ-d acek-it. Seksu-nni atan taywest-iw as-tettarra zzit kan i wakken ad terr ad ifuṛ afuṛu aneggaru. Nhegga-d kullec, nhegga-d le dessert, nhegga-d smis, nhegga-d la salade, nhegga-d kullec, kullec iwjed, mazal kan ad t-nexdem di les assiettes i wakken ad t-id-nsewjed, ihegga. Voilà, atan amek i t-nhegga, cwiya cwiya, yark seg wacu, cwiya la carotte, cwiya n ccyaḍa, cwiya yarkelli. U yeffeɣ-d acek-it, yeffeɣ-d kullec bnin, yeffeɣ-d kullec, yewweḍ-d di lweqt-is. Voilà, d l'organisation kan, ma torganiziḍ lweqt-ik neɣ ccɣel-ik dinna, ad tessewṣiyeḍ kullec akken ilaq. Atan useqqi-nneɣ amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d acek-it kan akka, yeffeɣ-d bnin, u yeffeɣ-d acek-it. هاي لك الأطباق تاعنا واجدة، المرقة واجدة والكسكس واجد والسلطة واجدة، ما بقى غير ضيوفنا ياكلوه بالصحة والهنا. Atan ihi kullec yewjed, dagi ad d-nettheggi kan amek ara t-ččen inebgawen-nneɣ. Kullec yewjed, am akka tettwalim, dagi nhegga-t-id ɣef ṭṭabla i wakken ad feṭren s ṣṣeḥḥa d lehna. Kullec yeffeɣ-d yelha, kullec yeffeɣ-d bnin. Wen-d-iniɣ kan, yettut-as j'aime, yettut-as commentaire. Ncallah ya Rebbi tewwim lfayda sɣur-i. Ncallah tewwim kra akken qqaren, balak kul lǧiha amek i tessewway. Ncallah tewwim cwiya, illa deg-i lxilaf gar-aneɣ akked-wen, wa tawim lfayda sɣur-i. هنايا وصلت لختام الفيديو. ncallah ya Rebbi vidéo تاع اليوم عجبكم، ncallah ديتو منه الفايدة. ما بقى لي غير نقول لكم خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Akken qqaren, kul tazwara tesɛa taggara, wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, à la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin.